Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu. Hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Prezidente Repúblika deside promulga Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, tanba hakarak normaliza funsionamentu mákina Estadu, maske persentajen orsamentál ba setór produtivu ki'ik nafatin. No mós bankada Fretilin husu governu labele ansi prosesa osan sosa asaun kona Coffea Lab Social no tenke hein desizaun husi tribunál. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Maske persentajen orsamentál ba edukasaun, saúde, agrikultura no turizmu ki'ik nafatin, maibé Prezidente Repúblika deside promulga Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, tanba hakarak governu selu lalais tusan setór privadu sira. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo liuhusi mensajen Estadu iha segunda loron 11 fulan Fevereiru ne'e, deklara deside promulga Orsamentu Estadu tinan 2019, tanba hakarak Estadu ida-ne'e selu lalais tusan setór privadu sira-nian. Xefe Estadu ne'e afirma desizaun promulga Orsamentu Jerál Estadu ne'e tanba osan ne'e sei fó benefísiu ba ferik-katuas, Bolsa da Mãe, merenda eskolár, veteranus no mós benefisiáriu husi transferénsia públika. Maske nune'e Prezidente Repúblika mós deklara, nia promulga Orsamentu Jerál Estadu ne'e ho laran triste, tanba deputadu sira hasai de'it osan asaun kona Philips Social. Maibé la simu Prezidente Repúblika nia preokupasaun ba nesesidade bázika povu nian. Prezidente Repúblika hato'o deklarasaun ne'e iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Tanbasá ita labele depende de'it husi reseita mina-rai? Tanba mina-rai iha kampu Bayu-Undan, ne'ebé ita hahú esplora husi tinan 2005, sei remata iha tinan 2022. Ita seidauk iha fonte seluk atu hetan rendimentu boot hanesan ka liu kampu Bayu-Undan. Tanba ne'e, ita tenke uza ho kuidadu osan ne'ebé tama ona iha ita-nia fundu mina-rai, no sei tama tan, maske ho kuantidade ki'ik to'o iha 2022. Nu'udar Prezidente da Repúblika, ha'u preokupa tebetebes ho ita-nia ema. Oinsá dezenvolve rai doben ida-ne'e ba beibeik, fó atensaun espesiál ba ita-nia ema, nu'udar ita-nia rekursu boot liu. Tanba ema maka ita-nia rekursu boot liu, ita tenke investe agora iha kapasidade atu investe. Atu nune'e ita-nia rekursu preparadu atu simu, implementa no jere projetu boot sira ne'ebé sei mai. Wainhira ita ladauk iha kapasidade atu selesiona projetu no implementa prosedimentu sira ho projetu eskala ki'ik no médiu, oinsá ita bele jere projetu ne'ebé boot no kompleksu tebetebes? Investe iha rekursu umanu signifika fó oportunidade luan no biban ba ita-nia sidadaun atu hala'o sira-nia negósiu ho di'ak, atu bele hetan rendimentu di'ak, no bele hadi'a sira-nia moris no sira-nia oan ho bei-oan sira-nia moris. Haree ba ita-nia realidade ohin loron, ho maioria agrikultór no sira-nia kondisaun moris ohin loron, ho maioria kiak no mukit tebetebes. Ita presiza investe maka'as liu iha setór sira ne'ebé bele hasa'e no habelar rikeza, fó empregu ba ema barak, no garante futuru di'ak no saudavel ba jerasaun foin-sa'e sira. Ha'u haree setór haat importante tebetebes ne'ebé Estadu tenke fó atensaun boot liu maka: ida husi edukasaun, rua husi saúde, tolu husi agrikultura, haat husi turizmu, lima husi bee moos no saneamentu báziku. Ohin loron, ita-nia rendimentu mai husi esplorasaun mina-rai ne'ebé ita hatama iha fundu petrolíferu. Maibé osan sira iha fundu ne'e iha de'it ona biliaun 15. Tuir governu nia previzaun rasik, iha tinan 2023, fundu mina-rai ne'e sei hela de'it mais ou menus tokon 200.000 ou 12 mil milhões de dólares. Husi fundu mina-rai ne'e maka ita hasai osan tinan-tinan ba hatama iha Orsamentu Jerál Estadu. Tinan-tinan ita gasta osan barak tebetebes husi fundu mina-rai hodi halo dezenvolvimentu públiku oioin, ne'ebé ita-nia rendimentu nasionál ki'ik tebetebes. Osan sai barak liu husi kofre Estadu duké tama iha kofre Estadu nian. Rendimentu ki'ik ne'e mai husi investimentu balun Estadu nian, no husi impostu kobra husi saláriu no negósiu kompañia privadu sira, husi esportasaun kafé no produtu sira seluk. Osan mós tama iha ita-nia rain husi traballadór timoroan sira ne'ebé servisu iha rai balu ne'ebá. Reseita sira-ne'e hotu la to'o atu kobre despezas Estadu nian, no nune'e ita tenke hasai beibeik osan husi Fundu Minerais nian. Ha'u triste tebes tanba haree katak distintu deputadu sira hasai de'it millaun 650 husi proposta Orsamentu Jerál Estadu, maibé la simu ha'u-nia preokupasaun kona-ba nesesidades báziku povu nian. Persentajen alokasaun orsamentu ba edukasaun, saúde, agrikultura no turizmu sei ki'ik nafatin. Ho laran susar, ha'u deside promulga Dekretu Orsamentu Jerál Estadu ida-ne'e ho razaun tuirmai ne'e. Dekretu foun ida-ne'e hetan alterasaun de'it husi ninia montante. Husi dekretu dala uluk, ho totál orsamentu dolar biliaun 20132, tun tiha ba dolar amerikanu biliaun 1,482 iha dekretu foun. Ha'u promulga dekretu foun ida-ne'e tanba hanoin katak osan hasai husi Orsamentu Jerál Estadu sei benefisia ferik no katuas sira, maluk sira ne'ebé simu Bolsa da Mãe, ita-nia labarik sira-nia merenda eskolár, veteranus no sidadaun sira seluk ne'ebé simu transferénsia, osan husi transferénsia públika. Ha'u promulga orsamentu ne'e mós tanba hakarak fó dalan ba governu selu lalais tusan Estadu nian ba setór privadu, hodi nune'e governu onra nia kompromisu ou kompromisu Estadu nian ho setór sira ne'ebé ajuda haburas ekonomia no moris di'ak povu nian. Ha'u fiar katak ita hotu-hotu iha devér atu prepara ba ita-nia futuru, prepara kondisoens moris di'ak ba ita-nia jerasaun aban-bainrua, husi lala'ok ka komportamentu ne'ebé ita hala'o ohin loron. Ita tenke haree ba realidade ohin loron nian. Ita tenke manán konsiénsia koletiva kle'an liu kona-ba ita-nia realidade ohin loron no ita-nia futuru, futuru nasaun nian. Entretantu, Prezidente Repúblika Francisco Guterres mós aprofunda, deputadu sira halo de'it alterasaun ba montante orsamentu husi dekretu dahuluk, ho montante billaun 232 ba dolar amerikanu billaun 1,482 iha dekretu foun. Maibé Xefe Estadu husu ba Parlamentu Nasionál atu halo desizaun ba Orsamentu Jerál Estadu tenke ho ekilíbriu no sustentável ba futuru. No apela mós ba governu atu investe osan iha rai-laran, liuhusi medidas polítikas no lejizlativas, hodi garante défisit finanseiru iha tinan hirak tuirmai, hodi evita hasai Fundu Minerais liu rendimentu sustentável estimadu. Eusébio de Oliveira, Batli Saramentu, GMN. Parlamentu Nasionál responde ona karta notifikasaun tribunál kona-ba pedidu bankada Fretilin ne'ebé husu atu halo fiskalizasaun abstrata ba lei atividade petrolífera. Parlamentu Nasionál responde karta notifikasaun refere iha sesta loron 8 fulan ne'e no hein desizaun husi tribunál. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noé hateten, maske Fretilin hatama pedidu ba Tribunál Rekursu hodi halo fiskalizasaun abstrata, maibé la iha ona dalan atu hadi'a, tanba lei atividade petrolífera vigora tiha ona. Entretantu, Tribunál Rekursu simu karta pedidu husi bankada Fretilin iha loron 30 fulan Janeiru tinan ne'e, no iha kinta loron 31 fulan Janeiru, Tribunál haruka kedas notifikasaun ba Parlamentu Nasionál. Bele, lei ne'e em vigor hela. Tribunál halo apresiasaun. Normalmente la nunka iha desizaun ida dehan lei ne'e inkonstitusionál totál. Além bele deklara ne'e artigu ida ka aliña ida. Ida-ne'e. Tanba ne'e lei ne'ebé tama em vigor, por enkuantu sei iha desizaun ida nia la'o, implementa, governu implementa. Só kuandu hahú husi implementasaun lei ne'e, Tribunál Rekursu ninia desizaun sai, maka se iha inkonstitusionalidade, iha artigu ida-ne'e mak la, ou aliña ida-ne'e mak la entre, la iha efeitu, mas sira seluk la'o nafatin. Ne'ebé la iha problema ida kona-ba legalidade. La iha ona, tanba lei ne'e tama em vigor tiha ona. Aliña ida ke deklara inkonstitusionál ne'e mak, nia maka la iha efeitu, ema dehan, la iha efeitu ka, nia la iha validade. Mas nia la iha validade ne'e dezde tempu ida deklara ne'e. La'ós nia retroativu fali mai iha kotuk, lae. Ida-ne'e, tuir ita-nia sistema hanesan. Entretantu, razaun haruka pedidu fiskalizasaun refere ba tribunál, tanba Fretilin kestiona legalidade no konsekuénsia husi alterasaun lei atividade petrolífera. Celestina Teles, Ferdi Soares, GMN. Bankada Fretilin husu governu labele ansi prosesa osan sosa asaun Conoco Phillips ho Shell, no tenke hein desizaun husi tribunál. Bankada opozisaun Fretilin kontinua fó atensaun ba governu atu labele ansi hodi prosesa orsamentu ne'ebé sei uza atu sosa asaun Conoco Phillips no Shell iha kampu Greater Sunrise. Deputadu Joaquim dos Santos hateten, Fretilin defende transparénsia jestaun ba finansas públikas atu asegura utilizasaun rekursus finanseirus nasaun nian. Fretilin defende transparénsia iha jestaun das finansas públikas atu asegura utilizasaun responsavel ba nasaun nia rekursus finanseirus. Fretilin mós defende dezenvolvimentu sustentável atu garante benefísiu ba ema hotu-hotu, la'ós de'it ba jerasaun ohin nian, maibé ba jerasaun sira futuru mós. Bainhira Tribunál Rekursu sei delibera hela kona-ba rekursu sira-ne'e, mezmu ke lei vigora hela, bazeia ba étika polítika loloos, hotu-hotu hein antes halo prosesu levantamentu ruma. Atu garante katak Estadu la foti desizaun ne'ebé kontra Konstituisaun no lei sira. Se hanoin ho sentidu Estadu, ita fó tempu atu bele iha desizaun finál husi Tribunál de Rekursu. La'ós koko atu foti osan lalais, tan de'it ta'uk desizaun ne'e bele la favorese sira ou favorese proponentes ba fiskalizasaun. Entretantu, Prezidente Bankada CNRT Duarte Nunes hateten, atu deside konstitusionál ka inkonstitusionál ne'e kompeténsia Tribunál Rekursu. Ita iha ita-nia rai ne'e, desizaun ikus mak Tribunál Rekursu. Ne'e ita tenke ko'alia hanesan ne'e. Bele iha opiniaun, mas kuandu tribunál deside ona, ita simu. Ne'e Parlamentu mós simu, tanba ne'e desizaun Tribunál Rekursu. Ne'e ikus ona. Se la iha ida tan, ita sei bele diskute, sei bele lori tan. Ne'e nasaun, ne'e ita-nia Estadu nia regras mak hanesan ne'e. Antes ne'e, Bankada Fretilin hato'o ona pedidu ba tribunál atu halo fiskalizasaun abstrata ba Lei Atividade Petrolífera ne'ebé Parlamentu halo ona alterasaun no promulga husi Prezidente Repúblika. Razaun husu halo fiskalizasaun abstrata, tanba Fretilin kestiona legalidade no konsekuénsia husi alterasaun Lei Atividade Petrolífera. Jimmy Fernandes, Lamberto da Silva, GMN. Governu seidauk foti pozisaun atu sosa asoens ConocoPhillips ho Shell, tanba seidauk iha desizaun husi Tribunál Rekursu ba pedidu fiskalizasaun abstrata Bankada Fretilin, ne'ebé kestiona legalidade alterasaun Lei Atividade Petrolífera. Prezidente Repúblika promulga ona alterasaun Lei númeru 13/2025, kona-ba atividade petrolífera, no publika ona iha Jornál da Repúblika iha loron 18 fulan Janeiru tinan 2019. Maibé bankada opozisaun Fretilin ho PD iha Parlamentu Nasionál hamutuk 23 iha loron 30 fulan Janeiru hato'o hikas pedidu fiskalizasaun abstrata ba Tribunál Rekursu kona-ba legalidade alterasaun lei refere. Kuaze semana rua ona maibé seidauk iha rezultadu ruma husi Tribunál Rekursu hafoin estuda no analiza ba pedidu bankada opozisaun sira-nian. Ho prosesu sira ne'ebé mak sei la'o hela iha tribunál, governu mós seidauk bele foti pozisaun ida klaru kona-ba sosa asaun sira ConocoPhillips ho Shell Energy. Tanba governu tenke hein desizaun husi Tribunál Rekursu. Xefe Governu Taur Matan Ruak hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Ita hein oinsá maka desizaun tribunál nian. De qualquer das formas, prosesu normál ne'e la'o hela. La'o di'ak loos. A menos que tribunál hatete katak para. Enkuantu ida-ne'e, seidauk desizaun ainda sai, atividade governu nian kontinua la'o nafatin, prosesu sira la'o nafatin, normalmente. Relasiona ho pedidu fiskalizasaun abstrata husi bankada opozisaun, Prezidente Parlamentu Nasionál, Arão Noe mós kumpre ona xamada Tribunál Rekursu, hafoin simu notifikasaun iha loron 31 fulan Janeiru tinan 2019. Entretantu, alterasaun Lei Atividade Petrolífera ne'e atu fó biban ba Governu Timor-Leste bele foti osan husi Fundu Petrolíferu hodi sai na'in ba sósiu iha kampu esplorasaun Greater Sunrise. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál konsidera Prezidente Partidu CNRT Kay Rala Xanana Gusmão hakerek karta ba Prokuradoria Jerál Repúblika hanesan presaun ba órgaun judisiáriu. Konsiderasaun ne'e Deputadu Francisco Miranda Branco fó sai iha plenária tersa loron 12 fulan ne'e. Vise-xefe bankada Fretilin ne'e hateten, karta ne'ebé Kay Rala Xanana Gusmão hakerek atu deskredita sistema judisiáriu iha órgaun soberanu ne'e nia okos. Sé tan mak bele sai juís hodi deside entre sala no loos? Sé tan? Ami refere ba karta ne'ebé Prezidente AMP no Prezidente Partidu CNRT, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, hakerek karta ida ba Procurador-Geral da República, Doutór José da Costa Ximenes, iha loron 18 Janeiru tinan ida-ne'e. Karta ne'e rejista Señór Xanana nia protestu hasoru prosesu judisiál balu ne'ebé la'o hela. Hanesan parte husi kampaña ida de'it atu fó presaun ba ita-nia órgaun judisiáriu sira, atu kestiona órgaun ida-ne'e nia kompeténsia, nia kapasidade no imparsialidade. Kona-ba asuntu ne'e, Deputada Carmelita Moniz hateten, karta husi Kay Rala Xanana Gusmão nu'udar intervensaun husi Partidu CNRT ba servisu profisionál, Servisu Investigasaun Judisiáriu no Ministériu Públiku la'ós presaun. Karta ida-ne'e nu'udar Maun Boot Xanana nu'udar sidadaun baibain ida hato'o nia protesta i reklamasaun, mós PGR bele konsidera nu'udar keixa ida ba PGR, hodi halo prosesu inspesaun ou investigasaun ba Procuradora da República refere, ne'ebé ke hala'o nia prosesu kaer nia knaar la tuir lei ne'ebé ke vigora iha ita-nia rain. Prezidente Partidu CNRT la iha nein podér ida atu fó autorizasaun ka la fó autorizasaun ba nia membru partidu ida, nia estrutura partidu ida atu bá tuir investigasaun iha Ministériu Públiku. Prezidente Partidu CNRT la iha nein knaar ka kompeténsia ida atu simu notifikasaun hosi Procuradora da República ida ne'ebé ke kaer hela prosesu investigasaun kriminál ba sidadaun ida ka ba estrutura partidu ida-ne'e nian. Entretantu, iha fulan Dezembru tinan 2018, Prezidente CNRT Kay Rala Xanana Gusmão hetan notifikasaun husi Procuradora Repúblika Lídia Soares iha Gabinete Sentrál ba Kombate Korrupsaun no Krime Organizada. Notifikasaun ne'e husu Kay Rala Xanana Gusmão atu fó autorizasaun ba Sekretáriu-Jerál CNRT, Francisco Kalbuadi Lay, hodi hatán ba prosesu inkéritu, tanba konsidera hanesan suspeitu ba prátika krime brankeamentu kapitál. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Observadór polítiku Camilo Ximenes hateten, Governu Aliansa Mudansa ba Progresu tenke iha vontade di'ak hodi substitui kandidatu membru governu balun ne'ebé deskonfia komete krime, nune'e bele atinje akordu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hodi fó pose ba membru governu ne'ebé pendente hela. Lia hirak ne'e Camilo Ximenes hato'o iha nia knaar fatin Universidade Nasionál Timor Lorosa'e Caicoli, Dili. Observadór polítiku ne'e hatete, besik tinan ida ona seidauk iha solusaun ba membru governu na'in-sia ne'e, ne'ebé seidauk hetan pose husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Tuir Camilo, governu AMP la iha ona alternativu seluk, sira tenke iha vontade substitui ema sira ne'ebé deskonfia komete hela krime, nune'e kontinua halo negosiasaun ho xefe Estadu hodi solusiona problema refere. Opsaun rua ne'ebé mak importante, governu presiza tenke halo tuir. Primeiru, tenke iha vontade polítika ne'ebé mak di'ak atu iha posibilidade atu substitui membru governu sira ne'ebé mak pendente ou lae. Segundu, kuandu naran sira ne'ebé maka iha lista sira ne'ebé maka agora daudaun lori ba lobi to'o agora kuaze atu tinan ida ona, la iha alternativa seluk, ha'u hanoin, bele fó impaktu negativu ba governasaun AMP ninian. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin, vontade di'ak ne'e tenke mai husi AMP, i hodi nune'e iha posibilidade ka lae atu bele substitui ema sira-ne'e. I segundu, ha'u hanoin, karik presiza mós tenke husu ba tribunál, hodi nune'e bele hakotu. Será que posibilidade ema na'in sia ka ema na'in 10, ema na'in hira ne'ebé mak seidauk ne'e, se iha irregularidade ruma ou iha ke kazu ruma ne'ebé maka iha, ha'u hanoin presiza mós tenke ko'alia sai, husu ba tribunál, hodi nune'e bele ita bele hakotu. Ita labele lori naran ema na'in sia ne'e lori bá lori mai kuaze atu lobi, atu diálogu, atu halo komunikasaun durante tempu ne'ebé mak naruk la halimar, la iha solusaun, i ema mak la'ós sira-ne'e de'it. Ha'u hanoin posibilidade di'ak ne'e maka tenke vontade polítika husi AMP, hodi nune'e bele fó alternativa seluk ne'ebé mak bele responde, bele atinje hakarak husi Prezidente da Repúblika. Entretantu, membru governu na'in sia ne'ebé seidauk simu pose mak hanesan Francisco Kalbuadi Lay, Alfredo Pires, Helder Lopes, Tomás Cabral, Sérgio Lobo, Virgílio Schmidt, Jacinto Rigoberto, Samuel Marçal no José Turkel. Lolita Cabral, Elo Gaio, GMN. Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, instituisaun PNTL iha ona evolusaun, maibé governu presiza tau matan liután, tanba PNTL mak instituisaun ne'ebé tane dame no estabilidade iha rai-laran. Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, iha tinan 10 nia laran, governu halo esforsu harii instituisaun PNTL, hahú husi formasaun rekursus umanus, to'o reformasaun institusionál, no konsege hetan evolusaun ida. Maibé seidauk sufisiente no seidauk bele responde ba metas ne'ebé Timor-Leste iha. Tanba ne'e, eis-Prezidente Repúblika ne'e husu ba governu no Estadu tenke tau matan maka'as ba sira, tanba instituisaun sira-ne'e mak tane dame no estabilidade iha rai-laran. José Ramos Horta hato'o lia hirak ne'e iha nia diskursu hafoin partisipa serimónia demonstrasaun Unidade Polísia Espesiál ba preparasaun Peacekeeping Force iha futuru mai. Ha'u-nia hanoin rasik, mak ida-ne'e, Estadu tenke tau matan maka'as ba instituisaun sira ne'ebé tane dame, tane estabilidade, seguransa iha rai ida-ne'e. I ha'u hatene ke Primeiru-Ministru tau matan-ruak, tanba nia knaar uluk, mai husi luta, Xefe Estadu-Maiór Jerál Forsas Armadas, Ministru Defeza e Seguransa, ho esperiénsia kle'an, sira sei tau matan liután. Wainhira ita serví iha forsa polísia, ita hatene ita serví povu, serví komunidade. Ita tenke buka serví ho profisionalizmu, ho dixiplina. Komandante Unidade Espesiál Polísia Superintendente Xefe Afonso dos Santos akresenta, Unidade Espesiál Polísia hala'o treinamentu ne'e nu'udar preparasaun polísia nian ba atuasaun situasaun iha kualkér kazu wainhira simu xamada. Ha'u hanoin ne'e Unidade Espesiál, pelotaun ida ne'ebé mak preparadu. Iha terseiru kursu ne'e pelotaun ida kompostu pelotaun ajente ho sarjentu sira. Ne'ebé treinamentu ne'e fokus liu ba iha téknika no tátika ba iha misaun ONU. I nune'e mós ohin iha seksaun antiterrorista ne'ebé halo aprezentasaun, demonstrasaun buat sira-ne'e hotu. Ida-ne'e preparasaun la'ós de'it ba iha misaun ONU. Ne'e preparadu ida enkuantu Estadu iha xamada ruma iha grupu armadu ka grupu rebelde ruma iha país ida-ne'e. Seksaun ne'e prontu, prontu 24 horas atu atua kualkér situasaun ne'ebé mosu iha país ida-ne'e. Enkuantu iha demonstrasaun ne'e, membru sira hatudu atrasaun kona-ba atuasaun terrorista tun husi tore leten atu halo atuasaun ba suspeitu ne'ebé iha uma laran hodi tula ba kareta. Aleinde ne'e, hatudu mós demonstrasaun uza tamen no halo atuasaun ba manifestante. Treinamentu manutensaun pás ne'e hanorin husi instrutór Guarda Nasionál Republikana, KGNR Portugal. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Segundu Sarjentu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, inisiál JM, detein i sela Polísia Militár Kintal Boot, tanba deskonfia na'ak komunidade ninia bibi iha Xina Rate, Dili. Iha domingu loron 10 kuaze tuku 4 lorokraik, komunidade Xina Rate, suku Lahane Orientál, postu administrativu Na'in Feto, munisípiu Dili, kaer Segundu Sarjentu F-FDTL, JM, bainhira tenta atu na'ak komunidade Francelino Guterres Siqueira ninia bibi iha parte Xina Rate. Tanba ne'e, komunidade kontaktu kedas ba Polísia Militár ne'ebé tun direta iha fatin akontesimentu hodi kaptura kedas Segundu Sarjentu JM no lori ba detein iha sela Polísia Militár Kintal Boot hodi submete ba prosesu investigasaun. Durante iha kuartél Unidade Polísia Militár Kintal Boot, Sarjentu JM hetan kastigu interna tuir orden militár. Komandante Unidade Polísia Militár Major Abel da Costa Xavier Niki klarifika katak Segundu Sarjentu JM nu'udar instrutór F-FDTL iha Metinaro, la'ós membru Polísia Militár. Atu klarifika de'it dehan katak kona-ba média sosiál ne'ebé mak fó sai ona iha Facebook, internet sira-ne'e, bele dehan katak envolve ami-nia membru sira foti ami-nia sasán, ko'alia loos karik foti bibi. Ida-ne'e loos la loos, orsida investigasaun la'o mak foin hatene loos, ami foin fó sai loos dehan katak nia mak foti ka, ou katak deskonfia de'it, ida-ne'e investigasaun la'o lai tanba ohin ema bibi-na'in ne'e foin mai halo keixa. Bibi-na'in ne'e foin mai halo keixa, be sai fila fali ba, be orsida ami kaer fila fali keixa ne'e, hodi investigasaun fali ami-nia membru, mak foin hatene katak nia ne'e sala ka loos. PM horisehik ba kaptura ba foti membru ne'ebé mak ema kaer, lori mai. Komu sira haree kona kareta Polísia Militár, sira dehan PM lae, PM lae. PM ne'e só hakiak bibi, la'ós PM atu foti ema-nia bibi lae. Entretantu, komunidade Francelino Guterres Sequeira nu'udar bibi-na'in, iha segunda, loron 11 fulan Fevereiru, hato'o ona keixa iha Polísia Militár Kintal Boot. Napoleão Xavier, Joel da Costa, GMN. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, Major Jenerál Erana Timur, sente kulpadu ba atitude elementu ida ne'ebé ladún di'ak iha públiku. Maske nune'e, Lere Anan Timur kontinua husu parte kompetente atu halo investigasaun profunda ba problema ne'e. Iha domingu, loron 10 fulan Fevereiru tinan ne'e, mais ou menus tuku 4 loraik, akontese kazu deskonfia elementu F-FDTL ho inisiál ZM foti komunidade nia animál iha área Taibesi, Sina Rate. Ho akontesimentu ne'e komunidade kontaktu kedas ba Polísia Militár, halo kedas atuasaun ba JM hodi detein iha sela no submete ba prosesu investigasaun. Relasiona ho kazu ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur hateten, sente kulpadu ba atitude elementu ida nian ne'ebé hatudu hahalok ladún di'ak iha públiku. Maibé Lere Anan Timur mós husu ba parte kompetente atu halo investigasaun profunda atu bele hetan justifikasaun loloos ba kazu ne'e. Ida-ne'e, quer dizer, ne'e, ha'u nu'udar komandante, ha'u moe. Ema bolu dehan katak ha'u-nia sarjentu na'ok bibi ne'e. Ha'u dehan, epá, agora prosesu tenke la'o. Na'ok tebes ka, ema la'o besik ema nia bibi ne'e, ema deskonfia dehan na'ok bibi. Agora be, la'o besik mós dehan na'ok bibi, entaun aban-bainrua ita besik ema nia motór ida mós labele, ema nia kareta ruma mós labele, ema nia feen ruma mós labele, hotu deskonfia mós, nia evidénsia labele. Ne'e mak prosesu sei la'o ne'e, sei la'o ka nia na'ok tebes. Sá desizaun, sá medida maka fó ne'e, ha'u sei fó. Ha'u sei fó. Porque nia na'ok fali bibi ne'e. Em vez de hakiak bibi, na'ok fali bibi ne'e problema boot ne'e. Ne'e militár baruk-teen. Ne'e agora se na'ok tebes bibi, aban-bainrua ha'u obriga militár hotu tenke hakiak bibi iha ninia kuartél. Se na'ok fahi, ba, tenke hakiak fahi. Se na'ok manu, hakiak manu para labele na'ok. No, oke, ha'u dehan ne'e, ida-ne'e engrasadu. Entretantu, antes ne'e Komandante Unidade Polísia Militár klarifika ona katak elementu F-FDTL JM ho postu segundu ne'e nu'udar instrutór F-FDTL iha Metinaro no la'ós membru Polísia Militár. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Prokuradór-Jerál Repúblika rekoñese karta notifikasaun Ministériu Públiku ba Francisco Kalbuadi Lay la tuir lei no Kódigu Penál. Maibé husu ba Kalbuadi atu kontribui ba prosesu investigasaun iha Ministériu Públiku. Karta notifikasaun ne'e manda direta ba Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, hodi fó autorizasaun ba Sekretáriu-Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay, hodi desloka ba Ministériu Públiku. Tanba Francisco Kalbuadi Lay la marka prezensa iha Ministériu Públiku dala rua ou dala tolu ona. Lia hirak ne'e hato'o husi Prokuradór-Jerál Repúblika, José Ximenes, ba jornalista sira iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú Olo. Ha'u lakohi fó komentáriu por detalle, mas ha'u atu hateten de'it katak, se, por ezemplu, ita haruka notifikasaun ba nia, nia lakohi mai. Ita haruka notifikasaun ba Parlamentu Nasionál, nia la servisu iha Parlamentu Nasionál. Ha'u hanoin por konsiderasaun, pero la previstu iha lei, mas ita haruka ba hanesan, tanba komu nia dirijente partidu, ita haruka ba nia prezidente, ha'u-nia prokuradór titulár haruka ba nia prezidente, para bele haree. Loos ka lae? Foufoun ita haruka ba nia. Dala ida, dala rua, dala tolu hanesan ne'e. Depois ita haruka ba Parlamentu Nasionál. Ikus mai ha'u hanoin ba di'ak entaun di'ak fó to'o koñesimentu ba prokuradór titulár, notifika ba hanesan só para bele haree. Sim, senhor, estatutu la prevee, kódigu prosesu la prevee. Mas ne'e hanesan uma konsiderasaun ba para ita-boot mai didi'ak de'it, loos ka lae? Bainhira ita la mai, prontu. Medida seluk ita bele buka loos ka lae. Konteúdu husi karta notifikasaun ne'e husu Kay Rala Xanana Gusmão atu fó autorizasaun ba Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay, hodi desloka ba Ministériu Públiku atu hatán ba prosesu inkéritu, tanba konsidera sai hanesan suspeitu ba prátika krime brankeamentu kapitál. Karta notifikasaun ne'e Prezidente CNRT Kay Rala Xanana Gusmão hetan notifikasaun ida husi Prokuradora Repúblika Lídia Soares iha fulan Dezembru tinan 2018, ne'ebé oras ne'e haknaar an iha Gabinete Sentrál ba Kombate Korrupsaun no Krime Organizada. Eusébio de Oliveira, Tito Líbio, GMN. Hafoin halo autópsia, Hospital Nasionál Guido Valadares entrega kedan mate-isin administradór Postu Administrativu Zumalai Santiago Barreto ba família. Família husu parte seguransa atu buka tuir no kaer autór sira hodi prosesa tuir lei. Mate-isin Santiago Barreto transporta husi Hospital Referénsia Suai ho ambulánsia to'o iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha tuku 8 kalan, loron 13 fulan ne'e. Iha loron 14 parte hospital ho forensika hala'o kedas autópsia ba mate-isin ho entrega hikas ba família iha loron hanesan. Família ezije ba parte seguransa atu buka tuir no kaptura autór sira hodi prosesa tuir lei. Katak mate iha fatuk laran iha mota okos. Maibé nia karreta iha ponte leten, ho nia sendal, karreta la iha raan ruma atu akontese ida be atu soke ne'e la iha. Ami deskonfia ema, maibé ami la hatene sé mak halo buat sira-ne'e. Ami hatene katak polísia sira tenke investiga didi'ak, tenke kaer suspeitu ne'ebé mak halo buat krime ba ha'u-nia aman ne'e. Ya, saudozu ne'ebé agora mate daudaun, uluk iha rezisténsia, iha estrutura postu administrativa nia ezerse nia funsaun hanesan kolaboradór zona postu administrativa Zumalai. Ne'ebé la'ós dehan ema foun ka la'ós dehan ne'e lae, nia ema veteranu ida. Sujere mós ba komunidade postu Zumalai, ita hotu koopera hamutuk ho ita-nia seguransa para oinsá ita bele hatene hahalok asasinatu ida-ne'e. Tanba ami la satisfás ho ida-ne'e dala rua ona. Se ha'u la sala iha 2011 veteranus ida mate, señór Tekiliras mate, nia mós nu'udar ema veteranus, mós hetan hahalok ida asasinatu oho. I depois tuir fali nu'udar na'i administradór ema aman ida postu Zumalai nian, nia mós nafatin mate oho. Tanba ne'e ami sujere ba parte seguransa tenke halo atuasaun ida ne'ebé mais rigór para oinsá bele hamate kutun ida asasinatu iha postu Zumalai ne'e. Tanba ne'e ami estudante no juventude postu Zumalai ami la satisfás ho hahalok ida-ne'e. Hahalok sakiaste, hahalok asasinaste, hahalok masakraste, hahalok pilaste ne'e ami la konkorda. Hafoin simu mate-isin husi Hospital Nasionál Guido Valadares, família lori kedas ba sede Partidu CNRT, Ministériu Estatál, no kontinua transporta hikas ba nia moris-fatin iha Zumalai, munisípiu Covalima, hodi hala'o prosesu funerál. Abraão Amaral, Batli Sarmento, GMN. Tribunál Distritál Dili aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu JSF no aprezentasaun periódika ba arguidu na'in hitu seluk ne'ebé deskonfia envolve aktu krime iha Aimutin foin lalais ne'e. Tribunál aplika medida koasaun rua ne'e liuhusi primeiru interrogatóriu sesta loron 15 fulan ne'e. Razaun tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu JSF, tanba deskonfia hetan duni arma iha arguidu nia liman, no arguidu na'in hitu seluk hanesan TLV, OSX, LRS, JM, NBM, BCC no EB deskonfia hamutuk ho arguidu JSF hodi hanan lezadu L. Sérgio Lobo hanesan advogadu husi arguidu sira hateten, nia asegura de'it arguidu sira kontinua kolabora ho justisa hodi hein prosesu investigasaun. Ida-ne'e mós tribunál nia hanoin katak sei iha prosesu investigasaun nia laran, ne'ebé ida mantein lai laran tanba dehan iha deskonfia katak iha armas iha laran, iha hetan armas. Ne'ebé desizaun mós ne'e tribunál nian, haree mós ba iha situasaun ne'ebé mak iha, ami ida fali ida prizaun preventiva, ami tenta atu haree fali buat ruma, buat ne'ebé maka ami bele halo. Ministériu Públiku akuza arguidu na'in-ualu ho krime arma branka, tuir Lei Arma Branka númeru 5/2017, no krime tentativa omisídiu ne'ebé previstu iha artigu 23 husi Kódigu Penál Timor-Leste. Tuir kronolojia iha loron 4 fulan ne'e, tuku 4 lokraik, arguidu sira hala'o enkontru iha Igreja Aimutin bainhira atu fila ba uma, iha grupu deskoñesidu mai provoka arguidu sira, tanba ne'e arguidu sira utiliza besi-kanu, katana hodi duni tuir ema ne'ebé ataka sira, no iha akontesimentu ne'e konsege hanak ona lezadu Eli. Primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juíza singulár Sri Bruana da Costa, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Hipólito Santa, arguidu sira hetan asisténsia legál husi advogadu privadu no defensór públiku. Carmelita Isaac, Hélio Gaio, GMN. Konsellu Ministrus iha kuarta-feira semana ne'e aprova proposta alterasaun dahuluk dekretu-lei kona-ba Estatutu Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste ba Sosiedade Anónima. Proposta alterasaun ne'e aprezenta husi Ministériu Reforma Lejizlativa no Asuntu Parlamentares, Ministériu Finansas no Ministériu Asuntu Ekonómiku. Portavós oitavu Governu Konstitusionál Agio Pereira hateten, dekretu-lei ida-ne'e sei adapta ba estatutu husi BNCTL SA, husi enkuadramentu foun no legalidade husi sosiedade komersiál. Agio Pereira hato'o lia hirak ne'e hafoin reuniaun Konsellu Ministrus iha Palásiu Governu Dili. Konsellu Ministrus ohin haree mós ba ita-nia Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste ninian. Oinsá mak atu hadi'a liután nia prosesu tomada desizaun, nia efikásia nu'udar Banku Timor-Leste ninian ba setór importante komérsiu. Ne'ebé halo primeira alterasaun, Dekretu-Lei númeru 3/2011, 26 de janeiro nian, kona-ba estatutus banku ninian. Ne'e aprezentasaun husi señór Ministru Reforma Lejizlativa no Asuntus Parlamentares, ho ministérius de tutela, mak Ministru Justisa, ho ha'u rasik nu'udar Ministru Ezersísiu ba Ministériu Koordenasaun Asuntus Ekonómikus. Entretantu, segunda loron 11 fulan ne'e, Ministru Reforma Lejizlativa no Asuntu Parlamentares Fidelis Magalhães simu autorizasaun husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hala'o vizita ba BNCTL Caicoli ho objetivu observa diretamente servisu funsionáriu BNCTL nian, tanba durante ne'e kliente kestiona maka'as kona-ba atendimentu husi funsionáriu BNCTL rasik. Maia Gusmão, Ferri Soares, GMN. Iha loron 31 fulan Marsu tinan 2019, aviaun Silk Air sei hapara nia operasaun Singapura Dili. Diretór Ezekutivu Servisu Rejistu no Verifikasaun Emprezariál Institutu Públiku hateten, desizaun kompañia aérea foti tanba problema finanseira. Kuaze tinan 10 ona aviaun Silk Air halo operasaun aérea Dili Singapura bá-mai. Maibé daudaun ne'e SERVE.IP simu ona informasaun formál husi emprezáriu hirak ne'ebé sósiu hodi hatama transporte aérea ne'e mai Timor-Leste, enfrenta problema la iha ona kapasidade finanseira atu kontinua estende operasaun Singapura Dili. Tanba ne'e kompañia sira deside atu hapara operasaun Silk Air nian Singapura Dili iha loron 31 fulan Marsu tinan ne'e. Maski nune'e SERVE.IP husu ba sósiu hirak ne'e atu buka solusaun ba problema ne'e, maibé seidauk iha desizaun serteza, tanba la fasil atu lori fali aviaun foun ida hodi Singapura mai Timor-Leste. Enkuantu tuir planu iha loron 19 fulan ne'e SERVE.IP sei tuur hamutuk fali ho sósiu sira hodi kontinua diskute no buka solusaun. Informasaun la'ós mai husi governu, maibé mai husi entidade ne'ebé ke durante ne'e aluga aviaun. Aviaun ne'ebé ke ligasaun entre Dili ho Singapura. Entidade ida-ne'e maka hatete katak desde parte Singapura sira hasa'e ninia aluguer, kustu ba aluguer nian husi númeru ida ba númeru ida, entaun sira hatete katak ami osan la iha ona atu selu. Tanba ne'e kuandu enkontru hamutuk ho señór ministru, ho aviasaun sivíl, ha'u husu. Hodi agora daudaun ita buka meius oinsá para atu ligasaun rua ne'e tenke ser nafatin. Ita la iha, governu la iha ninia meius ruma atu halo substituisaun ba aviaun. Porque ita la iha aviaun, loos ka lae, mezmu ita, tanba ne'e maka husi enkontru ida-ne'e fó rekomendasaun mai SERVE atu bolu sósiu sira husi aviaun ne'ebé, kompañia ne'ebé aluga aviaun. Karta ha'u sai tiha ona, ha'u sai ba sira sósiu sira hamutuk loloos hamutuk na'in hitu, maibé ida mate tiha ona entaun haruka ba ema na'in neen de'it. I komu balu rai liu rai laran entaun ha'u fó tempu semana ida. Atu ha'u marka ba dia 19 agora se sira hakarak mai, atu nune'e ita bele rezolve ida-ne'e. Tanba sira rasik mai konfesa katak, Se osan ida be atu taka ba dívida sira-ne'e la to'o, entaun sira mós la iha ona kbiit atu kontinua ida-ne'e ho depois de 30, tanba sira tuir sira-nia hatete, kontratu to'o de 31 de março. Agora se 31 de março ne'e mak aviaun la semo, ne'e impaktu la di'ak ba ita loos ka lae. Tanba ita labele preenxe fila fali oras loron ne'ebé ke semo husi Dili Singapura. Agora hein katak empreza ne'ebé ke agora durante ne'e aluga hela aviaun ne'e fila fali mai ita para imi bele rezolve hamutuk. Maibé importante liu katak sira sósiu rasik agora namkari hela. Mas ha'u fiar katak sira sei unidade, sira hamutuk para ita bele rezolve ne'e. Tanba agora daudaun sira-nia lisensa teteu sus mate. Se lisensa mak mate ona mak ita la konsege renova lisensa, ita ko'alia tan saida. Buat ida prinsipál tebetebes, ne'e. Maibé la'ós ida-ne'e de'it, maibé ida importante liu maka sira hatete katak sira la iha ona kbiit atu kontinua ida-ne'e. Iha presu porque buat públiku ne'e iha sira uluk hatete katak iha 70 e tal mil, ba agora sa'e ba 80 e tal mil. Entaun sira dehan 70 e tal mil ke ami dada iis tiha ona, sá tan hasa'e ba 80 e tal mil. Entretantu, informasaun ne'e SERVE-IP relata ona ba governu, liuliu Ministériu Transporte no Komunikasaun, ho Autoridade Aviasaun Sivíl Timor-Leste. To'o notísia ne'e fó sai, GMN seidauk hetan konfirmasaun husi kompañia sira ne'ebé sósiu ba operasaun aviaun SilkAir iha Timor-Leste. Maia Gusmão, Batli Sarmento, GMN. Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura planeia harii Institutu Politékniku iha munisípiu Manufahi, Manatuto no Lautém iha tinan 2020. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos, hala'o ona konsulta ho Ministru Obras Públikas, Salvador Pires, atu haree kona-ba estimasaun dezeñu molok hahú konstrusaun ba Institutu Politékniku iha tinan 2020. Longuinhos dos Santos hateten rai ne'ebé atu harii Institutu Politékniku oferese husi komunidade iha kada munisípiu. Ne'e sei tama hela faze prosesu revizaun ba dezeñu, atu realiza depende husi dezeñu ne'e. I depois mak ita sei tama iha faze planu, planu ida-ne'e depois ke hotu tama iha planu orsamentu jerál 2020 nian. Nune'e mós Ministru Obras Públikas Salvador Pires hateten, bazeia ba Lei Orgániku Oitavu Governu Konstitusionál, papél Ministériu Obras Públikas haree kualidade obra no kualidade kustu ba investimentu governu ka investimentu públiku. Ami sei la halo mudansa ba dezeñu ne'ebé mak estabelesidu tan. Fiar katak husi nia inísiu, prosesu hahú estabelesimentu dezeñu ida-ne'e, sira identifika ona ou sira nesesidades, i ida-ne'e realiza liuhusi forma de dezeñu ne'ebé mak iha. Tuir planu rai ne'ebé oferese husi komunidade, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura iha munisípiu Lautém sei harii fatin turizmu no otelaria, Manatuto harii Akademia Peskas, inklui Institutu Politékniku Kay Rala Xanana Gusmão, Betano. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN. Prezidente Parlamentu Nasionál Lú-Olo Ran fó pose ba kargu xefia Sekretariadu Jerál Parlamentu Nasionál mandatu 2020 to'o 2022. Pose ne'e bazeia ba despaxu Parlamentu Nasionál númeru 50/2019. Bazeia ba enkontru Konsellu Administrasaun iha fulan ida liubá, autoriza hodi halo mudansa ba kargu xefia sira iha Sekretariadu Jerál Parlamentu Nasionál. Mudansa ba kargu xefia ne'e tuir Lei Orgániku Organizasaun no Funsionamentu Administrasaun Parlamentár númeru 12/2017. Tanba ne'e, iha sesta loron 15 fulan ne'e, realiza serimónia tomada de posse ne'ebé hala'o iha Parlamentu Nasionál. Tuir lei LOFAP, lei númeru 12/2017, lei organizasaun funsionamentu Parlamentu Nasionál nian. Tanba ne'e maka ami ohin halo, depois bazeia ba reuniaun Konsellu Administrasaun iha dia 1 de fevereiru, ne'ebé autoriza, aprova para atu halo mudansa kargu xefia sira iha Parlamentu Nasionál, tanba mandatu sira-nian hotu ona. Tanba ne'e maka ami halo asaun ida ohin para formaliza tiha estrutura foun ho mandatu ba tinan 3 ninian, tuir artigu 45 lei LOFAP nian. Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Faustino Cardoso, konsidera prosesu ne'e importante, ne'ebé hatudu kooperasaun institusionál husi Sekretáriu Jerál Parlamentu ho Komisaun Funsaun Públika. Prosesu ida ke importante, ne'ebé hatudu kooperasaun institusionál husi Sekretariadu Parlamentu Nasionál hamutuk ho Komisaun da Funsaun Públika, tanba sira-ne'e hotu funsionárius públikus hotu. Ita hotu Estadu unitáriu ne'e, funsionáriu públiku ne'e rejime ida de'it. Estatutu mak ketak-ketak. Balu estatutu espesiál, balu rejime espesiál. Maibé hotu-hotu hakesi an iha funsaun públika Estadu Unitáriu Timor-Leste nian. Ne'ebé komisaun nia prezensa ohin nian ne'e atu sai nu'udar testemuña mós, i hato'o mós lia mensajen sira balu ba sira resin emposadus, i ao mesmo tempo hato'o ideias oinsá ba oin atu servisu hamutuk, liuliu liga ho kestaun sira ne'ebé mak seidauk kontempla iha lei pesoál parlamentár ninian. Funsionáriu ne'ebé simu pose ba kargu xefia hamutuk na'in 20. Marka prezensa iha serimónia tomada de pose ne'e funsionáriu Parlamentu Nasionál, inklui deputadu no deputada sira. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Eis-diretór apoiu parlamentár Armando Machado konsidera nomeasaun ba kargu diretór no xefe divizaun Sekretariadu Jerál Parlamentu Nasionál viola regras. Eis-diretór ne'e konsidera viola regras, tanba tuir Lei Organizasaun Funsionamentu Administrasaun Parlamentár, artigu 45 hateten, mandatu ba kargu diretór no xefe divizaun Sekretariadu Jerál Parlamentu Nasionál tenke kompleta tinan 3, maibé realidade kontráriu. Tanba ne'e Armando la konkorda ho desizaun Prezidente Parlamentu Nasionál ne'ebé troka ona diretór no xefe divizaun sira, maske mandatu seidauk hotu. Ami-nia mandatu foin hahú iha dia 17 de abril de 2018. Ohin 2019 seidauk atinje fulan abríl, portantu seidauk atinje tinan 3. Foin maka fulan 10. Ne'e maka husu para atu bele halo remodelasaun ka atu bele halo reestruturasaun, maibé lei ita sempre respeita. Tanba saida? Tanba Timor-Leste é um Estado de Direito Democrático. Estado de Direito Democrático prevalese maka lei, la'ós prevalese maka interese grupu, interese partidáriu, interese sira-ne'e laran. I ida seluk, prosesu, tuir ami-nia LOFAP dehan katak kandidatu ou lista de candidatos ba asume cargo de direção e chefia é apresentado pelo secretário-geral, depois maka prezidente nomeia. Neste caso, secretário-geral agora seidauk iha despaxu de rekondusaun. Enkuantu seidauk iha despaxu de rekondusaun, sekretáriu-jerál la iha kompeténsia atu aprezenta lista. Ne'e labele. Ne'e labele tanba saida? Artigu 44 LOFAP ko'alia saida? Os diretores e chefes de divisões são nomeados por despacho do Presidente do Parlamento Nacional, sob proposta do Secretário-Geral. Seidauk iha Sekretáriu-Jerál foun. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noé lakohi fó komentáriu ba preokupasaun ne'e, tanba nomeasaun ne'e determina husi despaxu. Ha'u lakohi komenta ba ida-ne'e, tanba ita haree iha despaxu maka determina ne'e, ha'u lakohi komenta ba ida-ne'e. Tanba despaxu ne'ebé hateten katak sira-nia mandatu ne'e hotu por lejizlatura. Ne'e katak lejizlatura, kuarta lejizlatura hotu, ya, sira-nia mandatu hotu. Hanesan ho ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami tenke halo asaun fó tuir para atu kumpre de'it lei LOFAP. Serimónia tomada de pose ba diretór no xefe divizaun foun Sekretariadu Jerál Parlamentu Nasionál hala'o ona iha sesta, loron 15 fulan ne'e. Celestina Teles, Clementino Maia, GMN. Komité Orientadór 25 lansa revista Istória Rezisténsia Edukasaun Dahuluk, fulan Janeiru tinan 2019. Revista ne'e hakerek kona-ba istória rezisténsia luta organizasaun juvenil durante prosesu luta ba libertasaun nasionál. Iha kuarta, loron 13 fulan ne'e, Komité Orientadór 25 ne'ebé hetan fiar husi governu atu hakerek kona-ba istória luta organizasaun juveníl no estudantíl, lansa revista Istória ba Rezisténsia, primeira edisaun, fulan Janeiru tinan 2019. Lansamentu ne'e hanesan parte programa ida husi prosesu peskiza no hakerek istória rezisténsia, objetivu atu introdús no habelar liután servisu no produtu Komité Orientadór 65 nian ba públiku. Enkuantu iha revista ne'e foku liu ba biografia organizasaun no nia envolvimentu sira hanesan Organizasaun Rezisténsia Nasionál Estudante Timor-Leste, Organizasaun Juveníl Estudante Katólikus Timor-Leste, no Organizasaun Dewan Solidaritas Mahasiswa Timor Timur, Prezidente Komité Orientadór 65, Constâncio da Conceição Pinto hateten, revista ne'e hanesan fórum diskusaun sientífika ida ba públiku atu bele halo diskusaun, krítika no sujestaun kona-ba istória luta libertasaun nasionál. Iha nia konteúdu ba dala uluk ne'e, ne'e hakerek liuliu kona-ba biografia ka ou profile organizasoens hira de'it, hanesan RENETIL, OJECTIL, ida fali tan, i ko'alia liuliu kona-ba atividades organizasoens sira-nian iha tempu luta ba ukun rasik an nian. Nune'e mós eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten prontu kolabora ideia atu bele hakerek istória Timor. Ha'u labele hatete nunka, ne'e, mas difisil tebes atu hetan konsensu ka hotu-hotu konkorda 100%, ne'e. Tanba dala ruma ita lee istória rai seluk, ne'e. Por ezemplu, lee took kona-ba Xina, 49 to'o Revolusaun Kulturál, ne'e. Ita lee autór lubuk ida. Entretantu, tuir ajenda, hafoin lansamentu revista Istória Rezisténsia ne'e sei distribui mós ba universidade sira iha kapitál Dili, no mós rai iha Museu da Resistência hodi sai hanesan referénsia. Partisipa iha lansamentu ne'e Primeira Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Prezidente Partidu Demokrátiku, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Sekretáriu Estadu Kooperativa, eis-membru governu, sosiedade sivíl, reprezentante universitáriu sira iha Dili. Entretantu, Komité Orientadór estabelese liuhusi rezolusaun governu ho númeru 1 barra tinan 2017, Janeiru, ho nia misaun atu kontempla planu servisu mak prepara ekipa independente, kredivel no neutru hodi hakerek kona-ba papél organizasaun rezisténsia ka organizasaun juveníl sira iha nia prosesu luta libertasaun nasionál. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN. Grupu Halibur Juventude Kriativu Timor-Leste komemora loron domin ho tema Hapara Konfrontu, Hamosu Pás no Estabilidade iha ida-idak nia fuan. Komemorasaun ne'ebé hala'o iha Jardim 5 de Maio ne'e, tuir fundadór Grupu Halibur Juventude Kriativu Timor-Leste, Pedro Ximenes hatete, selebrasaun ne'e ho objetivu atu fó hanoin ba sidadaun hotu hodi kontribui ba pás no kuda domin iha ida-idak nia fatin, nune'e bele prevene konflitu ne'ebé akontese iha rai-laran. Atividade ba selebrasaun loron damin no domin, maibé ema dehan loron Valentine Day, mas ami la tau loron Valentine Day, ami tau liu ba loron damin no domin. Razaun fundamentál ami tau loron damin no domin tanba ita haree situasaun iha Timor-Leste sempre mosu konflitu oin iha ita-nia sosiedade ne'e leet. Tanba ne'e ami hamriik hodi oinsá mak bele promove dame ne'e iha sosiedade sira, nune'e ita bele minimiza ita-nia konflitu iha Timor-Leste. Prezidente Komisaun Nasionál Juventude Timor-Leste, Maria Dadi Magno, iha nia intervensaun husu ba juventude sira hotu atu transmite domin ba ema hotu, hodi bele fó enerjia pozitivu ba sosiedade. Ya, agape. Agape ne'e mak agora ita luta hela, transmite mai hela ne'e. Katak domin ne'ebé ke luan ona. La haree ba parseiru moris de'it, maibé domin ida ne'ebé ke ita tenke transmite ba ema hotu-hotu. Ida-ne'e mak agape, ne'ebé dala ruma domin ida-ne'e mak ita tenke transmite, para ita transmite ida-ne'e bele fó enerjia pozitivu ba ita-nia sosiedade, ba ita-nia belun, ba ita-nia parseria, ba ema hotu-hotu, para sente dehan katak ema ne'e importante, ema ne'e iha dignidade, katak ema ne'e iha respect ba ita. Aleinde ne'e, tuir Padre Bento Ferreira Barros, sentidu loron domin ne'e fundamentál ba ema ida-idak nia moris, tanba ne'e mak domin ne'e sai festa populár iha juventude nia leet. Padre ne'e husu ba foin-sa'e timoroan sira labele hatudu domin ba malu iha loron ohin de'it, maibé tenke kontinua nafatin hodi hametin unidade iha moris loroloron. Duni husi de'it ninia signifikadu ka ninia sentidu buat ne'ebé ema selebra iha ne'ebá ne'e, selebra kona-ba domin nian. Ne'ebé ha'u hanoin, selebrasaun ida kona-ba domin buat ida furak, buat ida fundamentál iha ema sira-nia moris, ema hotu-hotu moris iha domin, ne'ebé la iha ema ida eskapa husi domin. Entaun ema hotu-hotu moris iha domin, atu moris loos ka la loos, la'o loos, la'o kleur fali ida-ne'e, ema ida-idak mak hala'o. Maibé importante, se dehan selebra loron ida-ne'e, hanesan ha'u dehan, ha'u la hatene istória, maibé haree katak sai tiha ona festa ida populár, liuliu iha joven sira-nia leet, entaun selebra di'ak loron ida-ne'e, reflete didi'ak, profundu iha signifikadu ida ne'ebé ema hotu selebra ne'e. Duni selebra, la'ós selebra de'it. Maibé moris iha domin ida-ne'e, la'ós de'it ohin de'it. Depois domin ida-ne'e ne'e lori ba to'o iha unidade ida ne'ebé Maromak tau hamutuk ne'e, no unidade ne'e la'o metin ona. Partisipa iha komemorasaun loron domin ne'e mai husi estudante universitáriu, juventude husi grupu HCJTL no entidade sira seluk. Lolita Cabral, Jaime dos Santos, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali semana oin. Adeus.